Anto ki ki mi a tende di parent di pueblo? No, no bay wak e homber ta baila cu nan. Mi a bisa nan tende, mi realidad ta cu ami no por vota pa un hende cu no por baila nos cultura. Nos tumba ta nos cultura. Nos tambú tur eseinan, ma wal si madam ta kende no por bail'é, ta bisa mi hopi di eigenlijk di su patriotismo. Pero a cuestiona cu no ta bay wak su bailamento, pero wak mi tin un yamada cu ta bisa mi nos a permiti tur cos. No ta berdad. Ami a cuestiona tur eseinan. Ke ben sigur trabou pa Kòrsou a cuestiona tur e partinan aki awor si por ta den e meneer su bida cotidiano. E tin su con a haci, no por volg tur cos shen shen, mi ta comprende. Pero ora no cuestiona trabou pa Kòrsou si e manera tin bia den korte nan ta bisa bo ta na e adres robes. Wea di e kas mi ta kere manera cuestiona net na e adres robes pasobra nos no ta riba e stul di gobernashon. Bai puntra e ministernan ku ta sinta ku nan djes tres parlamentarionan dikon tur e kon ta problema ke tu bai despues di ku nan si a primindi ku despues partido par nan por hasi nan. Trabou pa Kòrsou tin su punto di bista nos bisa bo kon nos ta bai hasi nan ta keda na kada ken ku nan ta kere pero un kos si nos tambe ta kansa ku kada bes nos ta trese kos dilanti, anto ta hasi komo si fuera ku kens nos trese dilanti, anto despues elekshon ora makamba bin bis'é, anto e ora i si tur hende ta bai eens, otro hende ta keda ketu e ora e asept'el. Señor Carlos, ora ku nos sigui wak bek, ku nos wak e diferente puntonan aki, señor Carlos, Kon binti ku dia di awe, paso bo persona, boso frakshon ta un asiento, huntu ku partido KEM ta otro asiento, pero kon bini a oumentá e kantidat di, laga nos bisa, kolaboradornan ku por yuda, laga nos bisa, e frakshonnan aki traha un mihó trabou na fabor di komunidat? Osea, kisas bo no ta bo no ta den gobièrnu, bo no tin un ministerschap, pero komo frakshon kisas e pueblo di bisa ku por ta lo por a sali mas òf lo por hasi mas, pero nos ta konsiente si ku Ma dos kolaborador, un kolaborador, bo no por hasi nada. Ke men, ku a para kenter e moshon ku boso a pasa durante e presupuesto di dos aña pasá si nos a tera pa oumentá esaki na kuater i e parlamento bai di akuerdo ku te ku dia di awe no a implementá. Kon bin, señor Cano? Bo sa hopi bon pregunta, pa mi keda informá hendenan ku dado momento, bèrdat, bo tin un asiento, dos kolaborador so, that's it. Pero bo e trabou ku bo tin ku hasi, bo tin ku kontrolá nuebe ministerio, bo tin ku ta den tur komishon, pareu tin mas diesun komishon, bo tin ku bai tur pareu, buta nan ta buta nan, wak kon bo ta hasi bula manera pulpo, bo tin ku traha riba lei, bo tin ku bo tin ku lesa rapòrt Raad van Advies, rapòrt di ser, rapòrt di Kontraloria General. Den parlamento, trabou pa Kòrsou sigur ta pasa den tur esaki nan. Nos ta papia dokumentá, nos ta bin kontá bo redu ku kon aki, tòg? Te si, asina bo san konosé trabou pa Kòrsou. Nos di Trabou pa Kòrsou ta profilá asina. A bin ku un moshon, foi dos aña pasá, pasobra ta bon pa e meneer i mas hende tende. A bin ku un moshon ku a pas'é den parlamento pa amplia ku mas kolaboradó. E komishon ku tin ku atendé esaki, kual e moshon ku mi a wak, un parlamento ta pasa moshon, Gobierno ta respeta niun mey e puntra diferente bia na presidente parlamento cuanto di e mocionnan cu parlamento a pasa gobierno a cumpli cune. E no por a contesta mi den e siman den tumba cu a atende presupuesto ma bolbe puntra e no por a contesta mi te awe por contesta mi ke men nan no ni sa cuanto gobierno ta cumpli cune si of no pasobra ami sa cu gobierno no ta cumpli cu nan mes ke men parlamento di spek en bon banda di esey e parlamento no a cumpli cu su mes mocion cu el a pasa pa su mes. Anto dos aña nos tin ta warda riba e komishon ku mester bin ku e maneho. Trabou pa Kòrsou no ta den e komishon ei. Anto nan ta wanta nos abou asina. Ta ben bon pa hende sa. Anto ke men ta un falta di rèspèt kompletamente. Ke men ki nos ta hasi? Nos hasi nos esfuerso di traha e moshon, nos haña sosten pa aprob'é den parlamento, pero na final e presidente di parlamento a kumpli kuné. Oyente felis meinta bon bini nos ke sa. Meneer felis meinta. Felis meinta oyente. Felis meinta juffrouw. Mi tabata scucha bosan pero aworita mi mes tabata na e telefon pero e telefon a bai. Si si debí cu señor Carlos a pidi pa e por a caba explica anto ora nos a nos obliga di wanta un rato No mi ta dunando si espacio. mi ta kere e telefon mi ta kere e manera bo ta bisa awor e awa ta cay algo a bai robes. Adelante. Meneer Kalman. Sí, sí, sí. Meneer Kalman. Sí, señora. Juffrouw. Bo sa, bo papi asina tantu kos, anto mi no ta tin un pen seka di mi pa mi por anotá tur e kosnan ku bo papia. Pero mi tin un punto hopi fuerte ku mi no ta eens ku bo. Promé ku mi hasi bo pregunta. Mi punto ta ku bo ta bisa ku bo ta unda e meneer ka yama aworita ta. Di tur e kosnan ku ta pasando ku bo a bisa, ku bo a papia, ku bo a kiko, ku bo a kiko, n'e mesun momento bo ta bisa. Pero mester komprondé ku ami ta mi so pará komo oposishon i mi no por hasi nada. Mi ta kere einanan ta un kos pa bo overweeg anto wak kuantu bo ta papia anto e papiamentu tòg ku bo ta hasi ku bo ta papia ei no ta trese ningun tipo di solushon paso tòg bo no por aktivá bo mes den parlamento wat betreft loke bo ta trese dilanti lo no konta. Ni maske bo ta papia nan. Bo tin mag di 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 bisa mi algu si bo ke. Um, esei ta mi punto ku mi tin, paso mi ta kere ku bo ta parse mi un hende, mi no konosé bo, pero bo ta parse mi un hende ku tòg tin ora bo ke bai riba bo solo tour. Mi ta kere bo ta un parlamentario, ami ta un votadó, anto mi por, mi, mi tin mag di expresá mi mes riba mi parlamentarionan. Dikon no join oposishon maske bosnan ta mas tiki òf bosnan ta ménos? Anto kiko ta pasando ku e gobièrnu aki? Bosan no por, bosan komo oposishon meskos ku nan a hasi kuater aña pasá, paso tur e problemanan ku ta tin den Punda, tur e kosnan ku nan ta tin, ta nan a okashon'é, ta nan a orkestr'é. Awor bosnan ta un tiki mas elevá, un tiki mas eduká, dikon bosan no por lanta algu, un movementu, anto para e kosnan ku ta pasando aki? Pasobra ami ta kere ku por. Kiko e gobièrnu aki tin ku tur hende su kurason ta bati pa habri nan boka? Esei mi ke komprendé, mi ke sa, pasobra mi no por komprendé. Pasobra ora mi mira e gobièrnu di kuater aña pasá, kiko a hasi kuné? Wèl, mi ta bisa bo, a lastr'é, no a trose un mòp laga e keda seku sin bai den solo. Esei a hasi ku nan. Ata e ora ei i mi no mi kere mi ku mi no por komprondé. Esei ta e parti ei di parlamento ku oposishon ku koalishon. Koalishon ta fuerte pasobra koalishon ni maske bo bisa nan ku mañan bo tin kima Kòrsou koalishon ta bai eens kuné. Anto einan mi ke sa kiko oposishon ta para p'e. Pasobra ami tin ku bai vota aña ku ta bini. Dus ami si ke sa pa ke mi tin ku vota. Anto mi ta kere unidat den oposishon ta hasi forsa. Si e kos aki keda manera e ta, Kòrsou ta bai para bira Venezuela. Mi tin un otro punto pa bo. Dios ki chavo señora. No, no, mi ta escucha, mi ta escucha señora, sí. Ah, ok. Mi va comprende ku cuatro luna pasá ta tin un butamento di dos cent di gasolin. Esei a bini un opdracht ku a bini pa buta dos sènt di gasolin, dos sènt èkstra riba liter pa paga e hendenan di refineria pasobra no tin sènt. Bo por chèk ke kos ei ta kuadra? Pasobra si no ta bo pueblo ki ta pagando refineria. Señora bai riba un aspecto hopi importante cumbe aki nos lo duna un punto tambe riba dje. Y eigenlijk tur luna, tur luna e ta para riba e e comunica, comunicado no, e e boletin cu Bureau Telecomunicatie en Post ta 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 publica, pero nos ta aparentemente ta ciego y no ta docen nos ta pagando Kom garantia di suministro unu A i unu B ta esei te sènan ku ta bay pagando e diferente trahadónan i tambe mantene nan instalashon ai na refineria na Emmastad. Nos ta rekomendá bo pa bai na luna di sèptèmber di aña pasá pasobra awor aki ku e introdukshon di Regulatory Authority of Curaçao e komponentenan ta konfuso, pero si bo bai riba e template bieu bo ta bay tuma nota eksplísitamente Di si nos ta traha e djesun komponentenan for di ora kumpra e gasolina afó, ku e diferente aksens, ku e diferente schakelnan, bo ta tuma nota. Ku riba gasolin i diesel i bòm di gas chikí i grandi tin un kantidat di sèn ku ta bai pa kubri e gastunan aki. Esaki awor a introdusí bou di gabinete Rhuggenaath. Nos por kuminsá bisa bo esei, bo por bai busk'el, no ta nos ta invent'é. Pues pueblo di Kòrsou kaba ta pagando e 270 trahadónan ei, kemey no ta algu nobo. Kuater aña kaba. Kuater aña kaba, no ta algu nobo, no ta si Oryx a bini, si Oryx no a bini, no ta tur bai kas, e no ta bèrdat, e ta un mentira, pasobra bo lesa e tabèl di Bureau Telecomunicatie en Post, bo ta tuma nota ku kada be bo sende un gas, kada be bo kubra un outo, abo komo kontribu komo e suidadano, Sea bo ta legal of ilegal, ta pagando e sal entre otro salarionan di trahadó ayanan. No laga niun hende gaña boso, oyente. Wel, wel, ami a comprende a bini dos cent extra riba cada liter. Esey ami a comprende. Ah, señora, Anto no, no nos, ami so a nos ta comprende. bai, nos ta bai Nos ta check bai e investiga. parti pa señora pasobra loke señora bisa, señora tin razon, ami ta hopi abri cu señora. Ku komo pueblo, komo suidadano abo tin mag di kuestioná nos komo parlamentarionan. Mi ke puntra si señor tin mas pregunta so mi ta bai mi ke kontestá señora kuantu ku no ta papia pa señora mira ku no ta papia so nos ta papia pero un kantidat di karta no men kon e union ku señora ta papia di dje nos a purb'é tur manera i ke tur bai ta purbando pero e no ta logra mi ke tòg splika señora pasobra señora tin rason ami tambe ta kere den union nos ta logra pero mi no ta haña e koperashon di firma. Meneer Calmes e lugar aki si oposicion no para manera un bom otro cos ta pasa. Si oposicion no para otro cos ta bay pasa. Paso bo ta mire un hende cu tin conocemento ta mire e otro parti di e casamento aki homosexualnan of ami tin un Ami tin un pensamentu a base di esei. Mi ta kere mundialmente e kos aki el a el a el a bira un kos ku no ta fásil pa bo kibra mas. Oke, el a yega leu kaba. Bo por keda papia riba dje, bo por keda bisa kiko ku bo ke, pero e kos aki a yega un kaminda ku ami ta kere si bo ke get ref di dje, Tur hende biba nan bida, respetá otro manera nan ke, manera ami ke pa hende respetá ami su bida, biba, laga nan biba nan bida, ami ta ok ku nan, mi no ta interesá ku si nan ke kasa o ku nan no ke kasa o kiko nan ke hasi. Pasobra nan hasi nan kos. Paso ami ta kere ke ta bira un kos hopi ferfelu, ta kos ku no por kibra mas. Ta nos ta laat kaba. Señor tin algun palabranan final pa nos por asina señor Calmes tambe por duna e otro yamada nan por drenta? Tende ki mi tin hen kos pero bai hasi bo kos mi ta yama bek aki ratu. Ku Dios ke. Oyente Hopi kos danki. mi tin di bisa bo yo. Ami ke kuminsá riba e parti, mi tin kontestá e señora. Señor ta papia di union òf señora papia ku nos mira riba solo tur, anto mi ta tuma nota kada bes ku nos hendenan no ta vòlg desaroyo di parlamento atrobe. Pasobra, señora, nos a traha 27 moshon. Ku un asiento bo no por entregá un moshon. Bo mester, bo mester haña dos hende firma mas pa bo traha un moshon. Den tratamentu di presupuesto, Pa a di e forma ei ta asina lei ta permití nos traha huntu ku oposishon i koalishon pa logra kos ta bienestar di pais. Anto den e moshon ei ta tin hopi kos ku e meneer ku a yama promé a menshoná kon pa solushonan. Pa traha e moshonnan ei mi tin ku lesa masha hopi dokumentu kada unu yen rapòrt so bo por bin ku opinion den un moshon yo ta sostené. Nos a bin ku masha hopi kos mes ku rapòrtnan di ser, Kontrolaria General i Raad van Advies ta nos hendenan, ke mester nos instanshanan di gobièrnu òf òf instansha independiente di gobièrnu pa un pais ta funshoná, ta buta kon pa solushoná e kosnan. Bo sa kon hendenan aki, parlamentarionan aki ta keda sin duna sosten pa firma pa e moshon drenta? Esei ta unu. Anto esunnan ku nan ku nos haña sikiera dos hende firma mei, e ta keda sin pasa pasobra bari koalishon ta bari vota kontra. Te mi ta kòrda ta tin un kaminda ku nan a vota kontra pasobra nan deliberá, nan mei a brua, asina nos a logra pas'é nèt den pito, ke mende di 27 moshon den un tratamentu di presupuesto den bo tumba. So, ke mende, ke mende señora mi bisa, nos no ta papia, nos ta bai computer tra, lesa, tra, tra. strategia ko pa na final nan keda sin pasa. Señora ta kla pa hasi tur e trabou i pa na final keda sin pasa tòg? E ta doló, bo sa, pasobra hopi mardugá bo tin ke den otro pa formulá e kosnan aki pa bo sa sigur. So bo no traha un kope no pasa, bo traha un kope pasa. Anto nan ta sinta gewoon keda sin lesa nan. Anto bo vota kontra gewoon sin sin ni sikiera na bo sosten ke mende ku un. Ora mi ta papia ku un asiento nos por hasi mashá pasobra mi tin ku haña dos firma pa esei. Ora nos ke pidi reunion esei ta e moshonnan. Ora nos ke pidi reunion nos shonnan tende mi tin ku haña dos firma mas di akuerdo. Mi ta manda e karta pa nan bisa nan kambia e kosnan aden. Si nan no ta di akuerdo ku e puntonan ei nan por hinka otro punto bo ta negoshá. Tin no ta ni contesta bo bek pasobra e punto ta tin cu tene trabou pa Corsou afo anto mi tin cu bis'é pasobra un ta sinti cu e wega ta limpi tampoco nan no ta un ge limpi a di coho señora bo sa con bin coho awor basha abou mi ta bolbe ripitié pasobra ta trabou tabata trabou pa Corsou Nan tur ta pro, bon por si señor, si señor ta kòrda ki nan ta bisa, bon por basha koho abou, ta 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 segun lei ta ta pregunta so bo ta manda pa Tweede Kamer, pasobra no ta bai tin reunion públiko, ta reunion komishon sentral so tin. Pa e kos kana, m'a hala patras. Mi tabata atendé ku nan den prensa ku karta pa minister, m'a hala patras, m'a konvensé nan dor di bisa nan mi no ta bai sali dilanti, ke mi si señor ta tilda mi di ta hòmen show, pero ta un hasiendo tin un tin otro hende. Anto nos tin Abigail Boleyn ku Jonathan Seymour kende ta profilá pa trabou pa Kòrsou ke men ta berat mi ta mi so. Pero ma mi mester a hala patras, m'a papia ku nan den gang, bisa nan boso ta papia kos robes na radio pero mi no ta bai bati bosnan, mi no ta bai kleineer bosan. Pero tin un solushon, e solushon ta nos tin un reunion públiko basha koka abou. Nan di no, un por lei ta permití yen diskushon, mi di ku nan kiko ta stroba parlamento di Kòrsou yama reunion públiko riba un tópiko yu hende Hulanda bo stroba nos riba e koi. Anto nan a bai pens'é bin bèk nan di ta bon, nos a kohe avion, nos a bai Aruba, na Aruba i nan tabatin dia di Aruba, nos a probechá pa den kambernan patras di presidente di parlamento nos papi'é e strategia kuné, nan di bèrdat bon strategia, entonces nos a bai Sint Maarten, nos a papi'é ku Sint Maarten tambe ku mester por, anto ora nos a logra den un totalidat, den un mayoria señora, pero nunka nan ta ke pa mi bisa ku ta trabou pa Kòrsou a bin ku e plan ei, pero ora mi bisa nan koperá ku mi ata kos aki nan pa pueblo pa firma. Ke men ta pensa e tipo di economia ke men ta ku un asiento so, hopi kos mi no por hasi. Uniko kos ku mi por hasi ta manda karta di pregunta, pero pa pidi reunion mi mester dos firma. Pa mi entrega un moshon mi mester dos firma. Anto despues ban pa bo konvensé. Anto e e aktitut ku ta biba serka hopi di nan ta gewoon paso. No ta nan a bin ke idea, want'é bo. Anto ora ta p'esei mi mester trese dilanti, pasobra mi ta tende Señor ta splika un par di parti, pero mi tin ku rekonosé ku kada bes ora pueblo trese kosnan dilanti mi ta mira ku pueblo no tin e edukashon di kiko ta e reglanan ku lei ta permití pa bo por hasi algu den parlamento. Anto ta p'esei mi ta trese. Señor ta papia di union, sí, bo ta purb'é tur manera. Bo ta purb'é tur manera, pero gewoon gewoon tin ku wanta boso e punto aki. Nan no a pens'é promé ku bo, anto nan ta mir'é ora i ban wanta e partido ei abou, paso si no e ta score. Ta esei ta e palabra ku ta wòrdu tresé diferente bia dilanti. No, no tin ku permití trabou pa Kòrsou score, ke men nos tin ku wanta levant'é abou. Pa bon ke punto ta, nos no ta firme. Pa bon ke kos ta pueblo nos. Ta esei a pasa tambe am tempu di covid ku mi a bisa pa ban hasi e produktonan pa pa desinfektá ku tur eseinan. Benga nan den makutu básiko òf hasi nan por nada. E biahi, boso no kòrda e biahi tambe a wanta trabou pa Kòrsou abou. A wanta, e tempu mi ta trabou pa Kòrsou, mi ta ta independiente. A wanta mi abou bisa ku no, a pasobra e mucha hòmber ta ku e punto. Nos ta lo wak kende ku e punto sin mira pueblo. Nos a lubida pueblo gewoon. Hendenan a lubida pueblo gewoon ta kompetensha polítiko tin. Entonces señor ta bisa ke sa pa ken e tin ku vota. Esei ta algu liber na e señor mes tin ku wak. Pero ora pa nos husga si nos tin ku wak tin bia pa nos konosé kon e materia ta funshoná den parlamento. No ta por nada mi ta bisa ku mi por hasi nada. Mi a hasi hopi, mi tin ku traha, mi ta, ora ku mi ta bisa mi no por hasi nada, so mi ta traha bot'é riba papel, bai kuné pa nan, mail'é pa nan, pon'é na dilanti, tin ta kontestá bo mes, tin ta bisa bo, nan ta bai puntra nan lider, nunka mas nan ta bin bèk. Anto ora e kosnan pa pueblo ta keda stanká. Anto pa komo nan no ta kohe bin kuné, so nan sa ku ora nan kohe bin kuné, bo ta bisa nan ke mende, bo ke ta sin sostené mi ko, pero abo ta kohe hasi manera Am tabata hasiendo. Esnan bisa nan si ta asina tin ku hasié, lag'é bai. Den kaso di refineria mi a splika algun dje ministernan tin solushon aki nanan ku e bosan bai kuné. Pasobra mi tur bia kos ta no, ora Calmos bin ke ko tin ku want'é. Anto ora mi di ku nan awel mi ta sera mi boka ketu ateki bosan ku e bai kuné asina mi ta di bosnan anto. Pasobra pueblo tin ku sali dilanti, pueblo e tin ku sali mihó pa pueblo. Pero ani asina. Señora Kemendi, Sí, nos ta hasi nos parti. Nos ta bai papel. E trabou aki ta papia mas tantu. Bo ta papia ora bo kabi skirbi. Bo por papia ora bo kabi lesa. Bo por papia ora bo kabi dokumenta. Bo por papia ora bo hasi e moveshonnan anto tuma kontakto ku otro lidernan politiko òf lidernan den oposishon. Pero e realidat ta tur hende ta sinta wara ku renkor òf ku rabia òf skormentu politiko. Anto si mi ta rekonosé oposishon ta hopi swak señora. Pasobra esei mi a bisa pais pais riba partido. Ki mi ke men ke esei? Nos mester por pone nos diferensha na un banda wak pa pais. Ke men tantu diferensha di ideologia, diferensha di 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 areglo di situashon di di komo nos ta bisa? Struktura estatal, tin ta pro landa, tin ta kontra landa, tin ta mei mei. Nos tin ku buta na un banda anto wak pais. Anto esei no ta tuma lugá. Esei básikamente anto ta p'esei mi a bisa tambe mi ta respetá demokratikamente. Anto riba e parti matrimonio mesun sekso mi ta respetá kon kada ken ta mir'é, pero mi ta rekonosé atrobe di, ah no, basta tur hende hasi nan koke, mi a wak mañana nos ke ora un otro ke kasa ku un kabai biba kuné, kana bai bin tur kaminda kuné, karo molá kada ken hasi nan ko, no? Anto ora nos tin ku nos ta ripará e ora ku e prinsipionan básiko di demokrasia ku no a wòrdu hinká den skol, formashon, kon nos gobernashon ta funshoná i parlamento, awor ki ta reflehá den nos komunidat lo mesun kos e falta di sintimentu patriótiko tambe. Pasobra demokrasia ta, anto no pasobra mi ta bisa e lei ta bisa, ku bo ta biba den un pais ku tin regla. Ke men no ta bèrdat ku e pensamentu di, an kada ke hasi nan kos mi ta wòri mi kabes, mi ta wòri mi kabes. Pasobra ta p'esei tambe ora un ladron drenta den bo kas, bisiña ta bisa bo e no sa, pasobra e ta wòri su kabes ta mete ku koyende. Ta p'esei ora ku nan hòrta bo outo, yu e no mira nada. Ta p'esei ora un kos pasa pa kamara ku bo bisiña tin, e ta bisa bo, mi kamara no, bo kabes mi kamara ta pa mi kas. Bo kuenta ku ta na bo kas nan mishi. E ta funshoná. Si, e ta funshoná. Kaminda ta funshoná bon bon. Kaminda bo koba anto asina nos ta bira ignorante. Anto m'a bisa fo'i trempan, Kuidou ku mediokresia den e pais aki. Esaki m'a trese dilanti pa hopi tempu, anto awor nos ta kosechando mediokresia komo e kos bon. Riba e parti refineria nos ta bai chèk e parti di sèn, pasobra asina ta ku si ta esei ta e kaso lo mi ta ta na altura. Mi no a tuma nota dje esei te ainda, anto den un dokumento ku a drenta, pero señora bon pa mi informando pueblo ku ta nos ta pagando komponent B un ku B dos pa mas ku kuater aña kaba, anto ta p'esei nos gasolin ta keda karu. Ta p'esei si nos kita eseinan, nos gasolin ta karu manera e ta, anto preis di gas di pa kushiná lo no subi asina aki. Ta Curoil ta hasiendo esfuerso pa tene e preis di gas di kushiná abou, pero e komponente B un ku B dos, gobièrnunan a bin kuné, anto tur a keda kuné, pa kamente pueblo ta pagando e loke ta pasando. I anto ora mi a kuestioná e parti aki atrobe, ya kisas sin ta komprondé mi. Anto mesun kos e parti di. Refineria e parti di kon ta bisa e parti di 30 sorry e parti di Enia 30 aña largu e parti di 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 ta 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 pueblo ke men pueblo ta paga komponent B un ku B dos di gasolin pueblo ta paga 30 aña largu un problema di Enia kaminda ta un sektor priva e por tin influensha si of no Pero echo ta ansari, yo e no ser'é te awe, yo e no pon'é paga responsabel, yo e no hasi nada kuné te awe, so te ku esei bai kuné. Na Merka ora Madoff hasi algo asina kinan ku e ser'é. A awor riba dje sinkuenta aña largu Banko Sentral tin un ku e dje sinku miyon di dividendo ku dividendo no shownan e kompanianan ei ta paga dividendo na gobièrnu keme ora esei ta bini den kasa di gobièrnu anto gobièrnu ta ku e us'é pa pa bo kuido médiko bo enseñansa bo kultura bo típikonan asina bo bo parti sosial. Awor ki e dje sinku miyon ei, pa sinkuenta aña largu, Banko Sentral manda e gobièrnu no por bai us'é pa kona pero ta bai us'é pa Enia. Pero ta Banko Sentral ku gobièrnu ta keda sin persiguí Enia, but sin ku e beslag, kosnan di nan den beslag, sin pone detené Ansary, sin pone responsabel, ke men nos ta mira kinanan ku anto ora nos puntra pa nos pidi un reunion, nos no ta haña sosten. Awor señor Carlos, bo nos bini bek riba dos punto masha masha importante mes. Ta cu boso fraccion y por bisa mi basta hende den nos comunidad ta na fabor pa bini cu un prohibicion riba loke corte abri como posibilidad. Pero ora mi lesa e advies aki na na parti di advies e ta duna dos scenario. E duna scenario uno cu e duna scenario dos, pero. Ta wòrdu bisá kinanan i tambe parlamentario señor Shelo Sepa menshoné ku ora bo bai kambia artíkulo 12 a, aparentemente e no ta bai kambia nada den e situashon aktual. Esaki ta kuadra algu di realidat, señor Carmes? No, e no ta bèrdat si no. Anto mi no ke drenta mas den diskushon ku parlamentarionan via radio. Mi ke tende ki nan pensamentu ta den parlamento. Nan bai bisa pueblo ku nan ta pro òf nan ta kontra, anto dikon niun no hasi nada pa evitá algu asina aki òf a lo ménos pa regla e asuntu aki manera mester. Einan mi ta para. So nan tin kuater asiento tòg? Oyente felis meinta bo minde nos ke sa? Felis meinta. Mi ta pa colmo stuska radio awe mi ta tende e topico aki anto mi kier a trece algo cu calma sa splica cuenti Enia 30 aña 15 miyon Ami a bai un cosa cu Menfen a pone na Santa Elena. E caso, nan ta druk bezig e caso. Un ta asina asina bo ta cue e homber di cera. Anto ora tur cos bin cla, un ta sigur cu Corsou tin cu paga pa 30 aña e 15 miyon. Pasobra ora bo cue su cos den balor cu tur eseinan. Pasobra e ta un solucion. Pasobra e solushon ku nan kier a bin kuné ta pa fia un punto kiko milyard kaminda bo tin den Kòrsou den hopi debe. Anto esniki ta esun di mas mihó ku nan a sali afó. Anto e tipikonan aki bo ta haña bo ku nan ta pasa pasobra anke bo bay pone Banko Sentral responsabel e kos a pasa kaba. Awor ne? Anto awor aki nan mester bay pone mas atenshon sine koe komo nan a bisa. Anto p'esei anto t'esei mi ke hasi. Anto mi ke papia tambe over e kuent di LBGT di e kos no. Awor aki nos no por a, mi tambe ta kontra, mi ta tremendo kontra. Si, pero ya, la, la, e, e, e kos a pasa, laga nan biba nan bida, nos tin ku sòru esun ku no ke hasi koi, no hasi koi. Ni maske kuantu lei bo kambia awoki, e ta, e ta difísil, pasobra bo no por kambia e kos ei. Bon, no? Esne ta, nos ta den reino. Si nos ke kambia kos ei, nos mester bai bira independiente. Esei ami ta mira. Ni maske kuantu kobo bai awor ke hasi kos ta sèn gastá tirá afó. Pasobra pa nos kambia koi, independiensia nos tin ku buska. Tur kos ku Hulanda firma ta konta pa nos tambe. Esei mi ta mira, esei mi kere bisa. Oyente danki tambe na bo su punto di bista an duna den e programa aki. Señor Oh, no ta Calmas. berdad si. No ta berdad cu tuco cu landa firma ta conta pa nos tambe. Ke mi ta mira trobe kinanan cu um, anto mi no ta culpa yo hende no. Pasobra si un gobierno di turno no a sòru pa e hendenan haña formacion con gobernacion ta funciona anto con leynan ta hinca di otro, no ta berdad cu tur loke landa firma ta conta pa nos tambe. Anto riba e situacion di Enia, nos tur sa cu ta sinti senta cu hende sera, pero tin un realidad si. E realidad ta cu ta Ansari ca nos e problema aki. Anto focus mester ta riba dje. Anto si no ta un garantia cu ta 30 aña, anto riba ki gobierno a firma 30 aña anto? Ke men di laga nos wak si stret pasobra ta papel tin nan ta un ta reto documentacion cu a wòrdu wòrdu firma. Ahora si gobierno mes no ta sigur cu e balor cu tur e cosnan pa kila skibi pa kila firma 30 aña anto? Ke men di gobierno mester tin e cosnan bon cla buta pero a sa ke firma 30 aña sorry si no ta asina e mester a firma 20 no. Oyente bon dia bon bini nos ke sa? Bon dia bon dia señor bon dia. Bon dia. Mi ta di un pregunta pa mi ta hopi importante. Ku mi kere bisa señor Carlos Puntrele ku e no ta na altura ku e proyekto di Oryx a bai sin destaho públiko i e proyekto di Molina di Biento ku ta Newcastle tambe a bai sin destaho públiko kaminda ku esunnan ku ta den e field te por bisa bo ku na Europa tin kompanianan ku ta fabriká eksportá e Molina di Bientonan ei. ku muchu mas mion garantia i huridikamente ku e un kompania merikano. Esei ta komprobá ei tren por subi internet tren por informá esei. Pero un kos mas importante señor Kamerset pa meneer Kamerset spesifikamente mi ta ripará pasobra mi ta un chòmber un hòmber muchu mas grandi ku mi por ta mi yu ku su intenshon ta masha masha bon mes pero El a lubidá e kos di mas importante, e mester ta huntu ku Dios. E mester ta huntu ku e Kreador pa e logra su kosnan. Pasobra e por ta e so den parlamento, pero si e tin e fe ku e Señor ta yud'el, nos Kreador, e ta mas ku 21 miembro den parlamento. Korekto. Esei mi ta Korekto. bis'el, no tur kos ke ke hasi, e tin bon kurason, tur kos, bon intenshon, pero ruman lanta tur meinta hinka por dia no. Pidi e homber riba yuda bo, anto ora bo libera, o bo lo bo libera, pasobra di experiencia personal, ora bo buta e homber bo dilanti, Tur tur kos ku tin bon intenshon lo logra. Danki pa atenshon masha. Meneer, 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 no sera meneer. Meneer, loke bo a bisa ultimo aki, ta asina ta, berdad. Anto ta, ta dor ku mi ta atende ku Dios, so mi ta keda straño ku meneer a bisa mi a lubida Dios. No, meneer, si meneer konosé mi personal, mi fe ta, test, mi fe ta hopi grandi. Anto ta paso mi tin e fe ei, mi ta sinti trankil skucha tur hende. Tene nan opinion, pero mi ta keda konsistente riba e puntonan. So, mi, mi ta bisa un hende ku ta spiritualmente no ta pensa bon, pero e mucha homber su son por hasi tantu kos asina to. Sí, No pero ta tene normal, ki ke men ta ku Dios mi dilanti, ta E ta trek mi, ta E ta iluminá mi, ta E ta bisa mi kada bes e direkshon aki anto ki. So, no ta riba mi so, mi, komo, no ta riba hende komo mi so mi ta hasi, hasi e kosnan aki, Ok, meneer. tene ki manera. Bo sa dikon mi sabi esei? Pasobra mi no ta bisa bo mi nòmber, pero nos ta famia. Ok. Anto dor ku nos ta famia, mi tin un grado di apresio mas grandi pa bo ainda. Mi ta famia di bo tata, serka serka. Ok, señor. Anto esei ta mi advis di kurason, mi ruman. Mi yu. Danki. Danki, Ok? brother. Pasa felis dia. Danki tambe na bo oyente ku a yama duna Mi punto a ke. bin un punto importante ei. E punto ei ta e punto ku mas ta drive mi tur dia. No ta ami mes. Mi ta, hendenan ku ta seka mi ta bisa nan, boso no kere ta ami mes komo hende. Pon tin tantu energia ku tur e forsa pa hinka tantu tempu den lesa dokumentu wak tur esei. Nan ta bisa nan ta Dios ta p'esei ora nan ta buska modo di bisa si no meskla Dios ku politika. Mi ta manera ta komo esnan ke men pasobra ta Dios ta move mi pa pa hasi tur esakinan. Ke esei ta un punto ku masha tiki bia hende ta toka. Anto e manera ki si a tok'é. Amen di mi ke pa tur hende sa ta pa basa riba e punto ei ta p'esei por ehempel den matrimonio di mesun sexo tin ta bisa no laga nan pa nan cuenta no mezcle cu Dios como ke men ke wak e motibo di cosa kinan ta motibo di Dios to e motibo cu nos ta ei presente kinan ta biba den mundo no pa motibo di nada otro ke men di nos no cuminsa kita e cosnan ei fo'i otro no ami si ta keda para riba anto p'esei mi ta trece dilanti ta p'esei mas invitacion di pastornan tambe awe pasobra mi ta creyente mi tur hende cu ta kere ta mi a pasa den cosnan den bida no shownan. Pas den kosnan den bida pasobra mi bisa mi no sa papia di mi kosnan personal, pero mi tin mil i un motibu i prueba ku Dios ta existiendo manera manera bisa mi. Ora bo kana ku Dios bo ta mas ke 21 nan, ta bèrdat, ta p'esei mes nos komo trabou por a logra hopi kos, mi no e menshona nan awor mi no ke hasi kampaña, pero nos a logra hopi kos estando ku un asiento so, anto mi ta bisa imagina bo Un dia nos tin mas asiento ke mei. Fuera mi por logra tur e kosnan ku un asiento so apesar mi ta bisa tin basta kos ku nos no ta haña sosten. Bo tin ku sa ke ta un bataya entre e bon i e malu si. Fo'i no mi sa for di elekshonnan ocho aña pasa dame kuater aña pasa nos tur ta kòrda kuantu kos e partido ki a pasa den. Nos sa ku no ku e ta un guera spiritual. Nos si ta papia ku diferente pastornan nos ta trese kosnan dilanti ku nos ta eksperenshá sigur. Bo ta haña atakenan spiritual tambe ke mei koki nos ta no ta djis un kos di Am hasi politica, bay radio papia, e ta un cos mucho mas profundo den conexion cu Dios. Anto ta pesey tambe nos ta haña e tipi atakenan cu nos ta haña, pero di otro banda ta pesey nos ta vence tur. Kende mi fe ta grandi di berdad, hopi grandi, mas grandi cu tur hende, cu hopi hende ta pensa, ta ta door dje fe ey mi ta bringa asina ki lucha bay lanti. So si mi no ta tin e fe ey, lo no tabata por, pero mi no sa trece dilanti masha, pasobra di otro banda bo tin cu laga hende sa con bon proteha bo ta. Tampoko pasobra e malbadonan ta sigui hasi nan intentonan. Anto tin di nan disfrasá den bachi komo si fuera ku nan ta representá misa òf iglesia. Tur esei nan eksperenshá. Señor Calmes, un otro tópiko ku tambe ta laga nos bisa latente pero ta tiki mas abou riba low profile ta e echo ku nan hasi detenshon riba bo persona. Nos sa ku tin un keho ku a wòrdu entregá dor di e presidente di parlamento. Nos a tambe ku dado momento a hasi investigashon entre otro si nos a tera na bo kasa, a detené tambe bo kolaborador, bo señora esposa. Awor ta wòrdu bisá ku bo kasa ta bin den korte denter di trinta pa nobenta dia. Esaki ta kuadra ku algu di realidat, señor Calmas? Bo sa bon ku bo ta puntra so mi a tene yen kou papia ayfo. Anto mi a mira yen kou skibí den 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 media skibí ku no ta kuadra ku no ta kuadra ku realidat. Anto Na mi bisa ta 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 sigur ta di si si m'a konta te asina leu kuminsá ta di manera un shete òf ta ocho denunsia den mi bida ku ta tin den mi kontra. Bon, ke men esei ta pa kuminsá, ta tin diferente denunsia den mi kontra. Anto esei ta un libertat di un pais demokrátiko ku hende por hasi denunsia. Den e kaso aki nos sistema hudisial ta ku nan ta investigá, ora nan kaba investigá nan ta detené bo pa wak hasi investigashon pa tene bo parti. Anto despues ta. Ministerio Públiko mester sa ki direkshon e ta sigui kanda ku. Echo ta asina ripará ku den polítika un dje maneranan shushi ku ta wòrdu usá ta denunsiá bo pa stèmpel bo ku eseinan sigur. Anto ami nunka no a partisipá na esaki mi ta bisa pasobra mi a bisa mi no ta dediká na na e tipo di kosnan. Loke mi ta dediká na dje ta mustra bo basá ku bo prueba ku trabou ku tur eseinan. Detenshon por tuma lugá ku nos tur so asia nos lei ta ta p'esei ora nan a bin ku un lei awor aki pa den strafvordering nan ke alargá bo detenshon ku mas tantu dia mi ta ta kontra mi a bisa tambe Ministerio Públiko sa ku mi ta kontra Dia ku den parlamento poko tempu nan a bin ku e asuntu ei. Anto mi a bisa nan ami mes a hasi e trabou. Mi a traha polis, mi a traha reshershe. Anto un ta berdad ku mester mas tantu dia pa priva un hende di su libertat pa investiga. Si ora bo bai detene bo mester wak pa bo tin bo kosnan. Anto si bo tin sufisiente prueba ku tercena hende mester keda sera. Asina nos leinan ta. Kamente bo ta mira kinanan ku nan ta bisa bo no nan no ta bai usa tur e dianan pa nan investiga. Mi a bisa nan ku no ta berdad. Ami ta kontra lei so ma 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 komo polis, komo komo recherche mas ye, anto mi no ta haña komo ese mas ta un dia pa privé di libertad. Pues e asuntu di detenshon, pesnan ke sa kon a bai, ta komo e proseduranan di nos pais ta permití eseinan, anto e ta konta pa nos tur. Bo no por hasi nada nada kontra dje, pero ora bo ta inosente bo tin ku wòri bo kabes tampoko. Pasobra bo sa e resultado final promé ku nan tur, promé ku tur hende. Anto, si bo asuntu ku ta presidente òf ken a hasi denunsia wak, partido MFK ta di dos bia ku nan ta hasi denunsia kontra mi. Mi ta kere si. Kua tabata e promé anto, E señor? promé ta ta dia mi a bai kore bai kore baiskel yuda por nada sin kobra, pasobra su kuerpo ta tin skarsedat, mi bai yuda ku e polisial. Riba Kon para ke karnaval. kaso ei? Kon para e kaso ei, E kaso ei tambe Ministerio Públiko despues ta investigá hopi tempu ku tur eseinan. Mes kos esaki tur kos normal. Nan a bin bisa ku no tin base pa persiguí, pero tòg mi a mira un kantidat di hende, mi no sa ku ki interes, riba Facebook ta manipulá anto interpretá e karta na nan manera, no. Kamente ta ta esei ta e realidat di nos pais di un manipulashon ku ta tuma luga. Anto gobernante orgániko un kon nos a te ainda nada ku nos ta trese dilanti i wende por a bin bisa nos ku no ta bèrdat pasobra nos ta lesa, nos ta mustra bo e dokumentu, anto asta si bo ke nos por mustra bo e página ke nos ta basa nos mes semper riba e trabou. Anto ora nan no por gana bo na kontenido ta bai buska kosnan por akonta si mancha bo nòmber anto esei tambe nos ta prepará p'e. Anto ta p'esei e manera ku a yama hoy ta bisa e parti di Dios? Sí, ta p'esei e parti di Dios te ta nos protekshon, anto ta p'esei nos ta trankil. Ke manera por buska moda di mancha nos diferente bia, tin mas politikonan òf eks politikonan òf presidente politiko ku tambe a hasi diferente denunsia kontra nos. Anto ya, Ministerio Públiko ta hasi su investigashon, anto e ta tuma su desishonnan na momento ku e mester ta. Tur e ta un kòrda, ta p'esei den kasonan Semper m'a keda konsistente, m'a bisa tur hende ku nan a ataká an politikamente ku denunsia òf nòk eseinan, kiko, eseinan mi ta papia pa mi nòmber ato, kiko Rennox Calmes a bisa semper? Inosente te ora probá kulpabel. Asta ora nan tabata kulpa señora Camelia Römer di yen kos, m'a keda di nan tambe, inosente te ora probá kulpabel. Ta bende no sigur yu hende por bin bisa e tilda di yu hende òf yama yu hende ku nan ta kriminal ke eseinan. Anto nos ta keda riba mesun liña ku trankilidat, pasobra nos ta konvensí, meskos ku ta tin un kaso di un sindikato den e siman aki ora el a bai korte, sindikato CBV, kaminda a tilda un persona di masha hopi kos, anto ora el a bai korte el a gana su kaso. T'esei ta nos pais, ke men pens'é mi ta wòrdu trankil tambe. Anto meskos den tur e otro kasonan, ora tur hende mira e realidat, anto ora mi ta spera ku tur hende ku ta bisa usa e palabranan, ya, nan ta wòrdu kabi ku nada di otro hende, basta tur hende biba den benda mishi ku nan, mi ta spera ku tur hende aplik'é ora tambe. Señor Calmes, akaso ku bo kasa bo e korte i bo wòrdu haña kulpabel? Pasobra tin No, no, mi por wòrdu haña kulpabel. Mi ta ni ni bai ta di mi no por wòrdu haña kulpabel. Oyente, felis veinte bon bini den nos kasa. Por skucha na telefòn por fabor? Adelante. Felis dia. Felis dia. Pero mes mi kier tuna meneer Calmes un sugerencia si ta posibel no. E ta den donde ki kibra meneer. Bo felis felis dia meneer. Si. Si bo, oyente, si bo por ta un poco cortico mirando cu nos tempo yega lo ta hopi bon. Si. Un sugerencia, manera drenta parlamento ke tin cu tuma palabra. Dies pidi parlamento dos minuut pa hasi un oracion chikitu. Esey pa mi ta lo hasi un diferencia mas grandi mes den henter e esfera. Meneer, meneer, ripiti no. E ta drentando hopi kibra. Mi ke ègt tende bo mensahe. Sí. Ora ku meneer drenta den parlamento, sí, meneer ta tende mi? Sí. Prome ku meneer tin un. sa mester determinashon den kualke kaso, kualke dia, dispidi Parlamento pa no bai otro kolashon mas di dos òf tres luna. Henter e esfera ta kambia, kere. Masha danki. Bon, danki meneer. Esei meneer tin rason. So semper ami ta hacié meinta prome mi yega boki trabou. Pero por ta berdad mi no ta consiente cu kisas no ta tur hende ta haciendo. Meneer tin rason mira cu nos bin e proposicion. Anto cos por bay mucho mas miho mi ta kere. Meneer tin rason. Pues, segun bo persona, señor Calmas, riba e caso hudicial, bo ta inocente ke men nada no bo bay tuma lugar te no riba e corte mes. Bo ta inocente ke men si bo ta convenci door di dje? Wak e caso, nos tin wak e caso no ta riba su mes. Tin un realidad na e pais aki, si. Anto mi no ta hunga rol pasobra mi a siña esey tambe a traves di lidernan tambe. Wak e realidad ta cu nos ta basta fuerte riba e forma cu gobernacion Hulandes ta haci su cosnan. Anto e detencion ta bin net despues cu a caba di bin for Hulanda. Aunke cu IPCO caminda mala nan na un par di punto sero, entre otro e statuut 70 aña cu nos tin, cu tin yen cos, yen deficit, cu yen cos den dje cu no ta cuadra mas mester mucha waki cu ta perhudica nos pais. Anto nos a logra cu ta firma acuerdo cu tur hende cu nos ta bay atende nan den binti 25, por fin despues cu yen politico ta borota borota, nos a logra p'e bin riba papel, firma. Tambe e hecho ku na haf di Rotterdam, awor ku mi ta mira haf di Rotterdam tin influensha, nan ke sera deal ku refineria di Kòrsou. Otro ora nos ta screen tuko, awor aki nos no ta screen mas pasobra na haf di Rotterdam ta tantu droga ta pasa. Enton mi por a mustra nan nan sifranan kon e asuntu di droga ta wòrdu atendé, anto kon nan ta pone 100% kòntròl serka nos kinan. Pero den pasado pero nan sin 100% kòntròl ayanan, anto ta pa nan falta ki droganan ku ta drenta tin influensha riba ondermijning di nos pais ku ta duna Ministerio Públiko mas hopi trabou mes. Mi sa ku nan ta kontento, anto tin diferente kos mas manera e forma di lanta imponé nos idioma do por wòrdu respetá kema mi sa ku tin realidat ei tambe. So Ministerio Públiko no tin Kòrsou so atrás den. Tin makamba tambe. Anto si nan ku a bisa ku mi sigur tin un par di makamba tambe. Oyente, bon dia, bon bini di nos kasa. Bon dia felizmente masha kortiku. Si. Tremendo programa pero mi ke pidi parlamentario señor Calmes basta trece rabia den pueblo no ta Hulanda su falta valsheid en geschrift ta un acusacion personal ke laga nos basta bruma e pais aki laga nos basta trece rabia den nos corte di husticia valsheid en geschrift ta numa cama por a comete. Te a skibi un kos of firma un kos ke no a mira. Meester, ami tampoko. No papia kos ku bo no sa. No papia kos ku bo no sa na final dje programa, pasobra ami tampoko. Ke mende no, pero no yama papia kos ku bo no sa, pasobra ami tampoko. Bon, si ta manda bo ta bes ke mucha manda otro kaminda. No papia koe kens. No papia koe, ora no bel akusá koe kens, no bel papia akusá. Bo tin derechi papia, pero no akusá kos ku bo no sa. Si ami trace back bo number, hasi denunsia kontra bo awoki. Bo tampoco ta keda. Bo tampoco ta keda. Bo ke men di no bingo ku e ke. Maya pregunta, no bin papia ku e ke. Loke m'a bisa ta rason. Bo ta mira ke makamanan tambe ta hasi tipo di kosnan. Esei ta pasa. Pasobra ami no hasi nada. Ke men no yama papia ku e ke hasta final. E programa bai nechi, pero no yama papia ku e ke hasta ami ta keda ketu. Asept'el. Bon? Rumannan trankil. No, no, para, para, un momento asina. Laga nos mantené e calmonan, tur cos tranquil, rumannan. No, nos, nos a pidi oyente tambe si, cu si tin un pregunta, si tin un pregunta of un sugerencia cortico lo por dun'é, pero man, manera den forma di respet pa evita, laga nos bisa cosnan fuerte asina aki. Ma papia cu respet. Den for, den kòrda bon, den e kòke nos tin ku eduká e pueblo. Nos no por trese laga e ke e muchanan de bebe biba ku ta despues ku a bin Fulano a bin defendé mi. Meneer, bo a tilda mi di ta lanta rabia den pueblo pasobra mi ta papia bèrdat. Anto mi no por tolerá i aseptá esaki sintando ketu. Tur hende mi a laga trese nan punto dilanti ku rèspèt. Tur hende mi a laga trese. E señora hasta bisa mi, e tin sierto kos ku e ta eens ku mi, sierto kos no. Mi a aseptá, mi a bisa bo tin ku tende, pero yama. Pasobra yo no sa ken bo ta ora bo ta yama. Anto pa bin tilda un politico na radio di cierto cosnan anto por ta esnan den pasado ta aceptele? Ami sigur cu no. Anto e mesun hom dje riba siña mi tambe cu ora hende, ora hende, dia Jesus a yega aya nan ta wegi placa den su tempel di dia el a zwip nan saca nan pafo. Ke men no asina si pasobra mi ta pasivo i ta komprende i aseptá, ta laga e hende yamada, no mi no sa ken nan ta, anto bin tilda di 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 kiami koi. Bo di tilda hende di kos ku no ta. Ke men esei sigur ku no, anto mesun kos mi e ta haña kila papia ku respèt. Ami tambe ta pa ku rèspèt, pero mi tin ku para bo si ora ku bo ta trese kos ku no ta kuadra, mi bisa ku mi ta lanta rabia den pueblo. Tin e realidat ku hende ke pretendé yama bisa yen kos trabou ke ami ta hasié tur dia, mi tambe sa asina tantu kos ku boso no ta na altura di dje. Bon, anto esei ta e realidat. No bin bisa ku ami a hasi nada, so ami no a hasi nada, mi ta kap bo mes mes ora. Esei si no. Si bo ke bisa bo opinion ta otro kos, pero no invita mi na un programa bin, anto por ta pasobra bo no ta simpatisa mi, bo ta bin papia kos ku no mester ta. Mi no ta asept'é, mi ta para bo mes mesora, so mi no sa ken e mener ta, ami si bo sa ken mi ta, tur dia ta mira mi. Anto ora ta fásil pa hende ku no sa ken bo no sa ken nan ta, yama tilda otro, nèt loke nos ta papia awor ei, dice yama tilda, anto laga e kaso kada anto no mener. Pero ken bo ta pa bin tilda mi di cos of bisa cu mi ta lanta pueblo rabia di? Anto ora mi no ta sali mi cas, mi tampoco, y un mainta si pa hende bin tilda mi cos, anto mi no tin derecho di defende mi curpa, mi tin cu laga bo keda papia bo cosnan di e forma ey. E programa ta cana nechi, e mende por a bin otro, e por a bisa señor Carlos mi no ta di acuerdo cu bo tal cos, ke mi pero mende ta bisa pa respet, el a cuminsa lanta su bos eynanan, cuminsa bin no bin cas, borta manera ta borta. Esei tampoko no ta manera di papia ku nos siudadanonan. Si bo ta konsiderá ku nos un lider dje pais ku bo bai lanti, no bin falta nos rèspèt si son tin yun kaminda skibí ku mi tin ku sinta ketu laga bo tilda mi di un kos ku no ta. Señor Carlos, ki ta bo ultimo palabranan riba diferente topikonan ku nos a deliberá riba dje, a dialogá riba dje, e konseho di Raad van Advies, e lei ku ta kanando aktualmente den Parlamento, E kaso tambe ku ban òf ya e denunsianan ku nan hasi kontra bo, e desaroyonan den parlamento relashoná ku topikonan RDK, di Oryx, a papia di union tambe oyente. Ki ki ta bo ultimo palabra pa tur e E diferente kos ta topikonan aki? simpel, no ta esei mi ke pa hende komprondé. Anto si nan no ke komprondé tambe ta bon. Tur kos ta un proseso demokratiko. Komo siudadano dje pais aki, mi a pone mi mes eligibel huntu ku partido i su mas siudadano pa nos por sta ahilanti pa sierto kousa ku nos ta kere aden, pa pari punto ku nos ta kere ku pa e pais por yuda, anto ta demokratikamente pueblo a duna nos e sosten. Si no tabatin sufisiente hende ta kere den loke nos ta kere aden, nos lo no tabatin asiento awe. Ke men demokratikamente nos ta hasiendo anto nos ta kumpli ku nos trabou meskos ku tur otro partido na manera ku nan a primintí pueblo ku nan lo hasi nan trabou. Si un dia pueblo ta bisa nos ta haña ke Partido Trabou Kòrsou tin ku haña mas tantu voto, mas tantu asiento, esei ta pueblo demokratikamente ta disidí esei. Si un dia pueblo ta bisa no tambe ta pueblo demokratikamente ta disidí esei. Na final. Nos a kumpli ku nos parti, anto ta pueblo ta keda ku tur e konsekuenshanan ku tin ku mester bini. Si òf no, so esei ta gobernashon no a wòki. Gobernashon ta kaba wòki, en ta kaba ora ku ku mi bira bieu òf otro hendenan bira bieu òf e gobernashon ta un kos kontinuo. Anto a base di esei nos tin ku pensa hopi bia ki nos ta vota òf ki direkshon nos ta bai. Anto pa palabra final ku mi tin pa Pa nos oyentenan ta simplemente ku tende shonan. E partido Trabou pa Kòrsou t'ei pa nos ailanti pa kosnan pa pueblo. Kosnan ku nos ke hasi ta kosnan básiko. Práktikamente sòru pa bo tin bon edukashon, enseñansa, sòru pa bo tin trabou, Trabou ku ta paga bo, sòru pa hasi e transformashon entre trabou ku skol akoplá, sòru pa despues skol e muchanan por hasi arte, kultura, deporte, naturalisashon ku tur esaki, e parti naturalesa ku tur esakinan, ta sòru pa e parti sosial di pueblo ta bon pa abo komo famia por biba dushi. Ke mai lo mai papia tur e kos difisil difisil nai, ta esei nos ke logra nada mas. Y de forma que de forma que estamos yendo nos a final de otro programa más Oscar sa. Agradeciendo más claro líder político de Bobo Corsao tempo señor de señor Renox Calmas pa a su acto de presencia señor Calmas hopi danki. Papi mi hinta tabata tur kos di parti Trabou pa Kòrsou e gobernantenan orgániko konsistente konstruyendo Kòrsou bo te riba pia. Feliz dia tur cos oyente te mas grato cu Dios a poder.